Ilmar Kullam oli minu jaoks ka ikkagi oluline figuur. Minu noores põlves olin ma suur korvpallisõber ja ka ise väikest viisi korvpallur. Ja isegi selle maja või Tartu Ülikooli esinduses ka isegi Eesti meistriks tulnud, kuigi olin seal ikka rohkem pingipoiss. Meil oli kaitsepaar oli Krikun Tammiste ja esiliin oli ka Tartu Kalev ehk Eesti koondis, nii et minu osa oli seal väike. Aga Ilmar Kullamiga ma puutusin kokku selle aja sees ja mul on väga hea meel, et nüüd hiljem hoopis ühes teises ajas ja teises elus õnnestus selline asi, et olin vahemeheks nüüd, kuidas Ilmar Kullam jõuab sellele seinale. Mulle suureks auks ja olen tänulik selle võimaluse eest. Peep Aaviksoo oli see mees, kes mulle sellest asjast rääkis ja selle pakkumise tegi. Ja võtsin tänuga vastu ja siin ta on. Ja ma arvan, et mul siin... nii palju võib veel öelda saamisloost, et on olnud juhust ja vajadust teha inimestest piltega, keda ma ei ole näinudki foto järgi. Kullamist oli mul pilt silme ees, aga fotot oli ikkagi vaja ja spordimuuseumist õnnestus siis leida üks seeria fotosid, millest tehniliselt mitte kõige parema kvaliteediga pilt, mille ma aluseks võtsin, tundus olevat nagu kõige sobilikum. Et korvpalli professor, nagu teda nimetati, keset mängu, põnevil publik ümber ja saalis ees toimumas suured mängud. Nii et ma arvan, et siin on minust pikemaid poisse, kes ka Kullamist rääkida võivad, et ma rohkem seda võimalust ei kasuta ja tänan kõiki. Aitäh!